Lukuro Chugya Jorawo Hamia Jorawo no Tongo 26 Asrambari Constituency ni Tipra Motha ni Shenkragro Obo Haino Lai Thangnai Led Kepeng Rai Debbarma ni Hajla lojesh Debbarma Omor Bisi Nei Shak Hamia Angei Thwi Thangzamani nukhongo 26 Asrambari Constituency ni Tipra Motha ni Warriors Rock Je Mansak Thangri Chubalakya Logyo Tongo Khowai District Zonal Chairman Boram Ganang Subol Singh Khowai District Working President Mochang Trithi Debbarma No Karibo YTF TWF ni Adongro Chutini haine hai chini 26 Asrambari block committee by khobjak chini pochim champasara ward nong 5 chini khobjak bukhuk bini nukhongo bini sajla langma saji thamani yaglo chungbrano kisicha chobanani phaijaka chungjoto jani je chuktui chung kisicha chobalai rangkhanglai brono tini chobalaikha umani bisinti khai chini bubagrani je dagimani bin dagimani bisinti chung param cheyo jotono chuge jaro kisicha joton chung rang pisa khanglai maike chubalai tongo te oboni bisintei borok chuba chumanai boni nukhongni je paithakni pandawo borok kisicha chuba chumamana bisintei boni nukhongni hete o hamaribo chini bubagrani sakau phaitun aboni bisintei o hamari bisintei bubagrani saksori hambai maike no boni hamari bisintei bobo ragai phainai te busani sala chin dafani bangai chini amchuni bangai chini hastani bangai te o kaham samungo khaimanani bangai bubagra saklawi phaitu moni bisintei bong nukhongo chubama bisintei isone hamaribo amaike no mantun chini bubagrani sagawa asum sanai hambai amai chini media person sono asutini haino hai tesha chini 26 Asrambari constituency ni ingoi west ambassador bisini 5 number wato chini taku siglano lojesh minbungai bothanai koidin age thitaka saksori hamiangai bothri thangmone ulo sung bongni nong nukhongo phaikya phaine mani borok ekdom chukje nukhongo chukje nugoi sungtini chini Asrambari 26 Asrambari Tipra Motha ni chung bong nukhongo haino hai bini paithokni bini tamnai panda eba kerodin sung bono kisa sung subasu khainai phalaikya sung ro bongno kabang rang pusari mi abono marung kicha alu kicha tei tuini kendok sung kicha rina hei phalaikya sungoro phaitane sungasa phaimanjaka chini Khowai district zonal chairman Borong Bisu Debbarma tei chini 26 Asrambari block vice president chini Borong Subol Singh tei block committee member chini Takuk Monoranjan tei chini monitoring vice chairman Borong Manok tei chini Takuk Bontu tei chini Takuk Pongkos Borong Sungma Bosa phaimanjaka abono sung phaimang karon kai chini bukha sung sosumo uyung tongo chini borong sung subana bagai sung jekhane khormano ba sung saimona abo haja kai sung chini bubagram bisintui sung subana bagai sung sosumo redi tongo ebong subai ba tongo chini taku lojesh bong nukhongo kai bini babu thithangja bin babu bong kai khepeng rai bin babu agino saksonai bin babu thija bin babu kurui te angana bojak no nukhna chini bukhuk ani toino bobo chingana bojak bong nukhongo tau tahna income khainyo kya bukuri on bagai chung borno kisa boni paithangni terjino chung suba jokhana ni phainamani hambai kene bubagra ro kana khaijo khaye angaba hamjaka ang ngo no bun bara hamjaka ta ano ga ana hamjaka ni paite ka man tira alo ngai mai ro khaye ang ke saijo man kha ang wa su ban hamjaka